Saludi a totus, seu sempri Antonella e seu oi puru cun bosatrus po si chistionai de bestiris, bestireddus, trastus e trastixeddus. Cumenti bieis oi seu torrada a su solitu guardarroba cosa mia e a sa cadiredda chi portu sempri e chi oi puru est prena de trastus e de bestiris de s'amostai. Tandus, de innui cumentzaus? Cumentzaus de una cosa chi in custus annus megat de si portai meda chi est diventada de moda e funt is borsas fatas a manu o dichinò chi parint fatas a manu, fatas de arroba, prima borsas eus a nai fuant giai totus fatas de peddi o de similpelle, insoma de cosa aici sintetica, invecis de unu pagheddu de annus megant de si ndi usai, funt de moda fintzas e fatas aici de arroba. E custu si permitit, unu, de giogai meda de prus cun is coloris e de fai abiamentus e dus, chi una est u' pagheddeddu abilledda cun sa machina de cosiri, si podit fai issa etotu in domu una bella borsetedda, cumenti custa chi megu de s'amostai. Si dda fatzu biri prima de aillargu e poi prus acanta. Bieis sa borsetedda chi si portat aici, no est ni crutza e ni longa e quindi no srebit a si dda ponniri totu a tracolla, est moddi moddi e est fata de arroba, est fata de de arroba, castiai imoi m'acostu si dda fatzu biri aintru, bieis aintru est totu beni foderada Innoi portat custu velcro chi si zerriat po serrai e portat unu butoneddu innoi chi però no srebit poita bieis si serrat e s'oberit diaici. Cumenti est fata bieis portat innoi custa custa striscia de arroba e poi innoi totu custas pentzas aici sa est cumenti chi siat una specie de de unnedda no aici poi sa est strinta in pitzus sa borsa e prus larga asuta e poi bieis Portat totu custu pitzixeddu, totu custas arrandixeddas, cun d'u bellu vellutinu innoi po ddu po ddu guarniri. Custu est u' esempiu de cumenti una si podit fai una borsa, bieis est totu cosida, su fundu abarrat u' pagheddeddu prus grussiteddu, est stetiu rinforzau, Foderada, poita chi 'osatrus nci poneis, nci 'etais aintru mancai una pinna o una cosa, mancai si stampat, si stampat sa borsa e poi a s'acabu no sceti portais sa sa borsa stampada, ma si nci arruit fintzas sa cosa a terra e tandus sempri mellus a dda foderai, biei custa est foderada E poi aintru nci portat unu taschineddu innui 'osatrus podeis ponni is cosas piticas, mancai su cellulare o is crais de 'omu, cussas cosas chi candu nci ddas 'etais in sa borsetta e poi si srebint no ddas agatais mai. Cantu 'ortas s'est sussediu nci 'etais is crais e poi depeis abarrai mes'ora forroghendi. Cun d'una busciachedda agari aintru de sa borsa 'osatrus risolveis custu problema, castiai innoi puru nc'est, eccu, bieis. Custu si cosit prima, si preparat prima totu beni sa fodera e poi dopu si cosit a giru a giru a sa borsa, bieis, custu puru est stetiu rinforzau innoi agati aintru est cosida bieis aintru de sa fodera e poi innoi puru, quindi po totu sa longhesa, eus a nai, de sa borsa e e tocat a nai custu ca si permitit de dda prenni certu no tropu tropu però est bella robusta resistenti poita de chi no s'abarrant is maigas sa maiga a tiratiru o si nci podit arrui sa borsa a terra e tandus est sempri una cosa bona a dda rinforzai po beni e a ddi rinforzai fintzas su fundu, e custu innoi portat un'arrogu 'e arroba prus grussu, prus tibiu, agati asuta, poita ca sa lana, po cumenti est fata, ca portat sa trama prus larga, est sa trama prus larga, est prus facili de chi no chi si stampit e tandus est una cosa bona a dda rinforzai agati asuta e a ddi ponni sempri sa fodera. Custu est po fai, po si fai un'esempiu, ma po nai, custa est stetia u' pagheddeddu giogada cun is colloris, bieis, s'arroba est bianca e niedda. E tandus su pitzu 'e s'arranda chi ci ant 'ofiu ponni est nieddu po fai unu abbinamentu chi una usat meda custus colloris. E immoi si dd'ammostu cun custu capoteddu, po esempiu, bieis, cun d'u capoteddu nieddu e castiai custa po esempiu andat benissimu. E sigumenti est bianca e niedda dda podeis atonai cun cun medas cosas, fintzas cun d'una sciarpa bianca o u' capotu biancu puru, deu tengiu amigas chi ddis praxit meda, est u' paghededdu scomudu, eus a nai, ca si bit subitu, s'ammanciat subitu, però abarrat meda ma meda bellu. Custu po nai u' esempiu. Innoi bieis ci portat cumenti s'apu nau sa guarnitzioni de custu butoi cun custu vetru chi est fintu e tandus sa borsa abarrat serrada e sigura. Tandus chi u' paghededdu seis abilleddas cun sa machina de cosiri e 'olleis u' paghededdu sperimentai e mancai teneis u' scampulu de arroba in domu chi si fait su tziri tziri, poita no provais a si fai una borsetedda mancai a tipu custa opuru fintzas prus faciledda. Custa deu si dd'apu amostada cumenti de esempiu, poita ca est u' esempiu bonu e facili, no tropu complicada e poi abarrat robustedda, poita depeis sempri abarrai atentus, mancai sa cosa prus facili iat essi de dda fai aici retangolari, però ita sussedit, po dda serrai o ddi poneis una bella chiusura a lampo o dichinò dda feis in modu chi siat u' paghededdu prus sgaiadedda e prus serrada cumenti custa, bieis ca est prus, insoma, no abarrat prus larga poita chi no nci abarrat nudda. Dichinò ita podeis fai, dda podeis fai sempri retangolari de longu a tipu bustina, a tipu busta, e ddi podeis ponni dus acapionis po dda serrai, poita est importanti chi siat chi sa borsa serrit beni, poita dichinò totus si mancai seis viagendi in unu mezu pubblicu in pitzus de s'autobus, diaici unu pigat e nci 'olit ponni sa manu e si frigat subitu, inveci cun aici chi poi est posta asuta 'e su corpu 'osatrus abarrais siguras. S'agatant meda modus po dda serrai, apuntu, cun dus frocus diaici, una bella chiusura a lampu o dichinò cun custu vetro chi megat de si usai medissimu, bieis, portat una parti fata in d'unu modu una in s'atra, 'osatrus ddu cracais u' pagheddeddu e serrat benissimu. Tandus custa, po nai, est aici guarnida cun custa arranda niedda, ma ma dd'eus potzia guarniri fintzas cun atrus colloris, mancai u' collori chi 'osatrus usais meda. Po nai, innoi ci podiat essi stetiu u' butoi arrubiu o dichinò bordeaux o vinaccia e innoi is pitzixeddus podiant essiri stetius de cussu collori abbinau a su butoi. O dichinò, chi a mei una dia mi praxit a cambiai, si podit fintzas fai custu, poita ca, bieis, custu est sceti cosiu, si ndi podit scosiri, si ndi podit tirai su butoi e si podit ponni una fetuccia de un'atru collori, u' pitzu o un'arranda de un'atru collori e praticamenti 'osatrus cumenti chi tengiais una borsa noa. Bieis, su bellu de is cosas fatas a mau est u' paghededdu fintzas custu, ca si permitit, si permitint poi de ddas rimodernai opuru de cambiai duas cosas e giai giai parit ca teneis u' trastu nou e chi si ddu podeis abbinai mellus. Tandus una cosa chi deu si consillu in cust'epoca fintzas u' paghededdu de crisi, si chistionat sempri de custa crisi, ma megat de si torrai a a imperai, a fai is cosas u' paghededdu a mau, poita ca est una cosa bella, innoi unu apuntu podit imparai medas cosas e podit essi de una de una parti una cosa u' paghededdu artistica e unu si podit esprimiri diaici puru, de s'atra fintzas est utili poita ca comunque portat u' bellu arrespramiu. Chi 'osatrus seis in gradu unu 'estireddu de si ndi sciri fai solu de dd'atacai duas cositeddas diversas o de si sciri fai una sciarpa a mau e unu capeddeddu, deu naru ca comunque si spassiais e arrespramiais puru. E aici etotu ballit po sa borsa, poita sa borsa est fintzas una cosa de moda e tandus prus ndi teneis de borsas e prus ddas podeis abbinai cumenti seis bestidas, a bortas si fait fintzas sa difarentzia e tandus. Custu deu si ddu consillu u' paghededdu a totus de de s'ingegnai, eccu, de s'ingegnai u' pagheddu. Tandu custa borsa deu apu circau u' paghededdu de arroba chi podit andai beni cun custa borsa, po nai, castiai, si dda torru a apicai innoi, bieis, cun custu bellu capoteddu chi abarrat abbastanza elegantedda. Cun ita podit andai beni, nci teneus sempri solitu capeddus, deu dogna tanti si fatzu biri cancu capeddu, castiai, eccu, subitu, cun d'u capeddu diaici, eccu, custu paghededdu spiritosu si dd'apu fatu biri atra borta puru e po is cosas u' paghededdu elegantis, bosatrus si podeis fai u' abbinamentu cumenti custu u' paghededdu eleganti e spiritoseddu. Ma it'atru podeus ponni, po nai, sempri abarrendi cun cussus colloris chi est biancu e nieddu chi a illargu parit giai giai u' paghededdu fintzas a colloris de cinisu, s'apu circau un'atras cositeddas elegantis, mancai is festas immoi siant spaciadas, fait sempri prexeri e chi podit essi u' abbinamentu a tipu custu, po nai. Castiai. Tandus si ddu fatzu biri mellus, custu est u' mallioneddu meda bellixeddu chi est cun d'una bella scolladura. Tandus a mei praxint meda is scolladuras u' paghededdu diferessas de su solitu, poita ca A bortas una scolladura, mancai u' paghededdu particolari, podit fai propriu sa diferentzia in d'u trastu, mancai su trastu no est mancu u' granché o no est nudda de speciali, però cun d'una bella scolladura parit no sciu ita. E po custu mallioni ballit custu arrexonamentu, poita bieis est fatu e de lana beni beni tibia, bieis est abarrat elasticizau, bieis, abarrat totu beni elasticizau e portat custu disegnus de froris, deu immoi m'acostu po si ddus fai biri prus de acanta, eccu bieis, custu disegnu de froris chi funt meda ma meda delicaus e funt, ddu bieis, abarrant u' pagheddeddu totu luxentis e Tandus est u' trastu u' paghededdu eleganteddu, no? Chi andat beni e fintzas sa maighedda est bella strinta. Sa cosa bella de custu mallioneddu, si ddu fatzu biri mellus diaici, est sa scolladura. Castiai, portat una bellissima scolladura a barchetta, una scolladura a barchetta, bieis, deu innoi portu una magliettedda a collo alto niedda, po nai, e innoi nci at a dexi Chi no si praxit chi si 'ogat fastidiu a no portai a portai su tzugu aici scrobetu, sa mallaidadis andant benissimu custas dolce vitas, si dd'apu giai nau, funt perfetas, ma de chi no, bosatrus fintzas e chentze nudda asuta si podeis ponni s'intimu chi usais de solitu, si podeis ponni custa scolladura de aici chi abarrat tropu ma tropu fini, a mei praxit medissimu, dd'agatu propriu meda arrefinada e fait sa diferentzia de custu mallioneddu chi abarrat meda prus feminilli, delicau i eleganteddu chi bessat portau una scolladura normali e su bellu de custu mallioni est propriu custa bella scolladura. Tandus cun ita si ddu poneus, si ddu poneus, cumenti megat de s'ammostai, cun d'una 'unneddedda, po nai, niedda, cumenti custa, custu est a colori cinisu, i andat benissimu, una 'unneddedda cumenti custa, custa est, insoma, u' paghededdu eleganti, su maglioneddu puru abarrat u' paghededdu eleganti e bieis, podeis fai benissimu custu abbinamentu. Cun d'u maglioni diaici, certu, andat Benissimu, andant benissimu fintzas una pariga 'e cratzonis nieddus o dighinò aici totu a colori cinisu o una bella 'unnedda longa, insoma custu maglioni si ddu podeis giogai u' pagheddeddu cumenti 'olleis. Chi no si praxit unu abbinamentu eleganti cun d'una 'unnedda si ddu podeis fintzas ponni cun blue jeans, no nc'est nudda de stranu. A mei però mi parit prus unu tipu de maglioneddu diaici dd'apu costumau a biri unu bellu scantu, custu si dd'apu ammostau po cumenti esempiu. U bellus cantu de maglioneddus diaici deu ddus apu bius e segundu mei andant mellus abbinaus aici cun calincuna cositedda de eleganti. Bieis, po fai s'esempiu, chi 'osatrus asuta mancai si poneis u capotu nieddu a tipu custu, eccu, imoi si dd'apicu, castiai, innoi asuta, abarrais u pagheddeddu totu in custa tonalidadi u pagheddeddu scura, oi abarraus insoma cun su nieddu e su su colori cinisu, custa borsetta castiai cumenti andat beni, su capeddu su capeddu e subitu 'osatrus teneis una bestimenta eleganti calletosa, poita comunque seus sempri in s'ierru e fendi frius e depeis essi beni imbussadas, no est chi depeis sunfriri, prima si naràt patiri po imbelliri, ma segundu mei custu no andat beni, poita no est chi si depeis cirtorai de su frius sceti po essiri a sa moda, no, nd'apu biu medas feminas chi mancai funt totus scollaciadas, chi no teneis frius andat benissimu, però si morri de su frius a si fai pigai sa broncopolmonite segundu mei no est ne de moda ne intelligenti meda. Ma ita atru si 'ollu fai biri un'antra giachitedda chi 'osatrus iais a podi ponniri mancai in pitzus po nai chi no 'oleis portai u' maglioneddu a tipu custu, nc'at meda giachiteddas a tipu custa chi abarrant crutziteddas aderentis beni elasticizzadas, biei custu est lana però est sinteticu puru, abarrat meda meda elasticizada, portat una bella scolladura i est moddi moddi moddi. Tando una giachitedda tipu custa si risolvit unu iaxi, ma unu iaxi de problemas, poita bieis, deu no ci portu custa dolce vita niedda, chi deu mi pòngiu una giachitedda cumenti custa seu a postu. E tandus custa si dda podeis pònniri cun dogna arratza de cosa, veramenti, cun d'una camisa, cun d'una maglietedda asuta, cun d'unu maglioneddu mancai finatzeddu, no grossu meda, e si imbussat beni e si sighit a tenni beni imbussadas, insoma. Bieis cumenti abarrat, est u' pagheddeddu sagomada, bieis cumenti est sagomadedda e tandus est meda fini, crutzitedda e bieis a mei mi praxint meda custas custas maglieteddas, custa custas giachineddas aici. Funt custu tipu de giachinedda, eccu, est un'antru de cussus trastus chi deu consillu a totus de teniri in su guardarroba, poita una giachinedda diaici si risolvit meda ma medas cosas, propriu poita ca est de moda, eus a nai poita est de moda e comoda, poita abarrat crutza, sagomada, moddi moddi e tandus dda podeis ponni cun totu su chi si parit, facili de abbinai e si consillu a totus de si cuberai una giachinedda a tipu custa. Benissimu, tandus po oi puru piciocus mius e piciocas mias eus acabau, si torru gràtzias de m'ai ascurtau e si 'ongiu apuntamentu a sa puntada chi 'enit. A si biri a totus!